Matukũ asu maku. Nyie ndĩsĩ masenzasya ĩvinda yĩana ata mwĩthukĩĩsya. Nũndũ wa kwĩthĩa ũtheu wa paya kĩtandanĩ, ũtheu wa bedroom is everything. Na ndĩsĩ kana ndĩsĩ ũsenzasya ĩvinda yĩana ata. Kwĩ aũme amwe malũngilw'e itandanĩ nũndũ wa mĩuke mĩthũku ya room. Yani wĩthĩa wĩ vau, suka wĩ vo, ti aĩ kĩw'ũ kĩyĩ vo, lakini ũyĩthĩa karumu kau ka bedroom, yani ũla kailyĩ mbee kakũthĩanĩsye maũndũ kosũĩte na kaitutawa, kaithambaw'a, masuka no ũndũ malekelelilw'e. Nĩenda ũkũlya, ũtheu wa vau bedroom ũilyĩ ata? Ũthambasya bedroom ĩsu kwa ĩvinda, I mean, ĩtina wa ĩvinda yĩana ata? Ũtheu wa bedroom nĩ kĩla kĩndũ kyonthe, na nĩwaĩlĩte kũsisw'a. Etha nĩ masuka matha mavũwa nesa, etha nĩ mavula masenzw'a, na etha nĩ tũmarashi. Nũlikana, etha nũlikana wa invitewa nĩ your boyfriend, mũtanesa ũtwana. Waendaa ũkethĩa avũĩte masuka nesa, waendaa ũkethĩa avingũĩte ndĩlĩsya nesa, waendaa ũkethĩa ona avuvĩte tũmarashi kĩla vandũ vonthe, waendaa ũkethĩa ona kwanza sũsũ athooie ka CD kaseo kathaa kwĩkĩte twathi twa mapenzi, yani kĩla kĩndũ kyonthe nĩ kĩseo. Na wavika environment-inĩ ya mũthemba ũsu, mwamina ũneenany'a ndeto ila mwaneenanasya, wethĩa no, yani no kwĩka ali tu vai ũndũ ũngĩ, mwaminĩana o. Na nĩnĩsĩ nũlikana ĩvinda ĩsu, yĩla mwekaa maũndũ asu onthe, yani ũndũ wethĩa ona mwĩ chat chat, kana kũneenanĩa o, like, ndatĩka o 5 na mũivalika. Nĩkwona nũlikana conversation isu wethĩa wĩ nasyo na your boyfriend kana o girlfriend. Mũtanamba yu ũtwana, na nĩna na ala yu matwanĩte oyu. Nũlikana conversation isu yu mwethĩa nasyo o kainini, alafu mũivalika, nũndũ mwĩw'a yu vate ũndũ ũngĩ mũtonya, yani mwĩw'a mũvikie mwisho kabisa. Yu ũndũ ũla wethĩaa kwake aũseũvĩsye na akweteelete. No kathi ũkasisya ũkona kasuka kaseo ka white, ndĩlĩsya nĩ mbingũe, nũkwĩkĩe wathi mũseo, na mwamina ũu mwavalika. That is how it should be. Yu ona ĩ katika bedroom yaku, ona mwasi angĩ makilasya masya, ũketha nĩ kwĩlekelelya, ũketha nyũmba ĩsu ya bedroom yanungie yĩia, nĩ yanungie yĩia. Yani ũketha masuka metĩki, yani ũketha masuka mekalie masongila, nĩ mekalie masongila. Unamfukuza, imagine. Kũsyaa nĩ kũseo na syana nĩ nzeo, lakini ũseo kwĩkĩthya kana usafi wa bedroom nĩ mũĩkĩĩthye. Kĩw'ũ kĩvo na mbua nĩyuĩte. T-shirt isu syĩ na yĩia yĩu ivũe. Na kwa aka ala mũkilasya mwasya ũkelekelelya, ũketha nondo isu no ũndũ wailekilye, ĩmwe yĩ kũũ na ĩla ĩngĩ yĩ kũũ, na kwĩna bra, o ũtonya kwova bra o nesa. Aka ma ũshagu, aka ini mũtave nũndũ nĩnĩmwendete. Ndũkalekye nũndũ aĩ nũndũ wa kwĩtha wĩ ũshagu kana wĩtinda wĩ weka. Ndũkasye bra syovawa na andũ ma town. Aka ma ũshagu, usijiachilie. Onetha nũsyaie manza bra ĩla ya size yaku, nũndũ syovwe nesa. Mũũme ũsu waku ona ũsyaĩte ausisye one wĩ wa kwendeesya. Remember, vaa wĩanĩ ekomana na masi meũkatũo kũmailye nesa, mekĩĩte ngũa nesa. Naku kũya mũsyĩ.